Sempat ndang adong. Ai kan agak diakui dope di Jakarta on. Oh. Jadi maksudmu aman parpestaan i ala adong ho disi? Nah, unang songon i ho bang, na tau bege halak on, na ro ia tu pesta i. Nga? Nga. Ai kan memang tusi ma huta kan. Au ndang huboto manang di jiwana dope sian huta. Ro ma sahat au tu pesta i, boto ho do. Hubereng ma angka ina-ina disi. Na so ma angka kurang imas ni. Ah, molo sian au da bang da. Molo tung pe adong na di hita. Olo. Unang pola sipatuduhon. I do memang, kalam-kalam ma nian kan. Kalam-kalam ma nian. I do. Pas do tong i, kalam-kalam do tong i. Asli. Ba sangar hian ma mula, behera tongke pas na berjalan ma hubereng nangkin kan i. I do da. Pas do tong i do. Ala ni balga-balga ni golang ni kan, dohot korkorung ni. I do maksudmu kan? Jadi, au ndang hubereng be. Molo hita kan, i pesta, bah, nantulang. Tulang, amangboru, ndang i hubereng. Iboto ra, bah, emas. Batak keren ada untuk kita semua, untuk selalu menjaga budaya kita. Kita halak Batak, kita harus bangga. Kita bersatu padu dalam keanekaragaman. Hus Simalungun, Karo Pakpak, Mandailing, Toba, kita semua sama. Dalihan na tolu, manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Udah, adong be hepeng be. Nih. Amang. Kosong. Ah, ya, Mang. Horas! Ah, songgot ia, ah. Sedih ho. Ah. Ima jo. Ah, biasa. Pesta halak Lae Sibangun. Wah. Ai kan mangoli. Oh, maksudhu mantap do pestana i? Ah, ia tong mantap ma tong i da. Na tua ni adong au i lapangan i. Sempat ndang adong. Ai kan agak diakui dope di Jakarta on. Oh. Jadi maksudmu aman parpestaan i ala adong ho disi? Nah, unang songon i ho bang, na tau bege halak on. Iya. Nggak enak. Satu kebanggaan do di ho i ate. Au na pola ulang-ulang ya. Ah, atau bege halak on. Itu? Oh, lo. Ale. Ale nangkin tabo do jagal i bah. Jagal ni? Mantap do. Ai sia ra catering na ra? Halak Siahaan tong. Ise do namboru tulang ni halak Lae Siahaan i na di Cibirongan. Oh, marbapatua do tu au i. Marbapatua do di mana? Ise ditahe i? Si Purba. Molo so Purba i si Manalu do i. Manalu. Ah, si Manalu. I do i. Marbapatua di mana tu au i? Olo. Tabo do jagal i nangkin bah. Memang burju do bau i. Asal pajumpang do tau. Bapatua tor ninna. Op. Aman. Tor i do. Daong. Na parro ni, nangkin ningku kan. Ah, agak aha do hita di huta on. Olo. Memang na pas ro i au. Abangku, inna do tu au. Tor i do jagal i nangkin memang. Mantap do. Mantap do. Saksang do. Saksang adong, arsik adong. Beh. Alai panggang i ma nangkin tu au memang. Oh. Apalagi kan, sian huta i do langsung. Main ma ho sadari on ningon, mangallang na tabo ma ho ate. Ai ho do, ndang dohot tu. Ai pala ni telepon. Beta tu pesta ningku ndang olo ho. Ndang na so olo tu pesta. Na memang adong do nangkin parkarejoanta satongkin nangkin i di. Jadi nga sae nian. Nunga. Late ma. Oh, halak Siahaan muse ning marpesta tong. Siahaan. Halak Sitiar. Sitiar. Yang marasotan nama memang? Beh. Hari aha ma martumpol antong? Ari anu aeng? Ari Minggu. Ari Minggu? Sonari. Au ma ni kan baru bisa pesta au ni. Au pe lupa do. O mala ni pagodangku ahon. Sabtu tu Rabu nama ra bah. Rabu. Marhata hepeng. Dok ma hamu maksudhu. Marhata hepeng, hepeng ni diajak mangkatai? Ndang hepeng ni diajak mangkatai. Siapa do? Marhata sinamot. Ma i do tong. Oh, diundang do isi? Baba, be do da balang ala pajumpang isi nangkin i pesta i. Oh. Jadi dok ma ho. Anggo i tong, anggo pesta ni Sitiar i dok ma ho sia. Ali. Anu ma jo tahatai. Iboto ho do, on na marcerita ma hita on da. Oke, oke, oke. Au ndang huboto ceritangkon na geot do manang na boha do. Baen ma, baen ma. Na ro ia tu pesta i. Nga? Nga. Kan memang tusi mangkuta kan. Au ndang huboto manang di jiwana dope sian huta. Ro ma sahat au tu pesta i, iboto ho do. Hubereng ma angka ina-ina disi. Na so ma angka kurang imas ni. Jago hiu ma. Sian on. Ah, hiperbola ma tong ho, hiperbola ma tong ho. Ndang, maksudhu, i ma ala ni godang ma jo ison. Ison. Olo kan, alai unang dokkon sian on. Sahat tu son, jadi maksudmu songon dia ganjang nia ni. Ma, oh, ita marcerita, marcerita, alai unang pola. Au. Ipalobi-lobi. Maksudhu ma jo kan, hita do iba bau kan. Molo naeng tu pesta, maridi, ganti baju, celana, sap, berangkat. Ah, i do memang. I ma bedanta do borua kan. Ndang, maksudhu, masing-masing ma jo, anggo i. Boasa pola songon i? Ya, ndang huboto da. Alai molo au mandokkon da. On sisi positif ma tong anto. Ia, ala adong na imana. Makana ipake imana kan i do. Alai maksudhu ndang pola sampe songon i. Gabe iba do tong na maila da. Boasa gabe ho na maila? Ba i do da. Ai kan, on kan ndang holan atoron nian pesta adat. Tapi kan masih adanya teman-teman yang lain, yang suku-suku lain datang. Kan adong do tong acara nasional leben nangkin. Adong. Pasti adong di. Itu. Oh, betul korong-korong bia. Alai i ma, nangkin gope adong gope hubereng. Hurung-hurung ni on. Ko, nangkin didok ko dia. On ma tong, hurung-hurung ni on, gelang. I ma. Gelang. I do tahe. I do tong. Ndang mungkin korung-korung dison, gelang dison. I do, sorry ma jo. On ma tong ala ni saking ni heran i, Bang Erik. Boha ma gelang, ipaksa pe ipamasu tu rukungna. Bege ma jo. Olo mati. Bege ma jo. Bege ma jo. Maksud. Horong-horong i, nangkaning. Hubereng ma nangkaning adong sada ina. Adong huboto manang ise on. Ba na so sangkar ni kapal i ma horong-horong i. Sangkar ni kapal? Na gogoan. Be nami. Masa? Be, balga hian. Alai, boha ibereng ho. Molo au mamereng ina-ina songon i, salut do au. Ndang loja rukungna i kan. Sebenarna kan, ingkon songon on ma nian imana kan. Kan, ala ni borat ni korung-korung ni. Ai, i ma. On, tetap tegak. Ah, nipi na nipi. Ah. I ma maksudhu. Jago do memang, ah. Alai au sesuatu yang tidak, molo au da. Kurang respect. Ya, mungkin pro kontra ma tong on. Eda tong. I ma songon na hudok sian nangkaning. Mungkin imana, ba, ala adong di imana, kan i do. Pas muse adong pesta, ah, hupake ma, kan i do. Kan i do ahana, tujuanna sebenarna. Alai kan sebagian jolma, ah, sai marhua do inanta on sai pake korung-korungna, barang-barangna balga-balga songon i, kan i do. I ma tong, pro kontra ma tong on. I do. Ah, molo sian au da, Bang, da. Molo tung pe adong na di hita. Olo. Unang pola sipatuduhon. I do memang, kalam-kalam ma nian kan. Kalam-kalam ma nian. I do. Pas do tong i, kalam-kalam do tong i. Asli. Ba sangar hian ma mula, behera tong kemas na berjalan ma hubereng nangkin i. I do da. Pas do tong do. Ala ni balga-balga ni golangna i kan, dohot korung-korungna i. I do maksudmu kan? Jadi, au ndang hubereng be. Molo hita kan, i pesta. Bah, nantulang. Tulang, amangboru. Ndang i hubereng. Iboto ra, bah, emas. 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 Bah, emas, bah. Pasaran betul. Betul benar, tarik komunan do. Iya kan? Ai ma nangkin, ai ma nangkin, iboto do. Nangkaning jarang ma ini kan, ning ma plastik i. On ma tong. Molo pesta agak haru pe memang. Plastik jagalon. Olo. Ibuat ma plastik na kan. Jehe ma ratuhan ni tu abik ni. Abik kan. Tinggal kurang ni sada. Ningku buat. Terus ma halak itu si aha. Eh, eda. Itu gelangmu nyangkut, inna. Ama. Hape, molo so ibereng hinan i. Buat ma tong da. Rezeki di da. Bah. Bagi dua tong kita da. Bara bisi ho. Bah. Di kan, ho ma songon-songon i ma ho. Aturanna molo adong rezeki, Ndang rap do tau, bagionmu do di au. Rezekiku, rezekiku, rezekimu bisa samaku. Dei, allangi ma ae-aemi. Tabuni ho songon i ho. Bah. Aturanna bagi dua ma antong hita ra. Kan i do. Ai molo misal na ma jo dapot tu golang i. Molo misal. Bang, taruhon au. Ah, enggak. Berapa boku tu ho i? Berapa boku tu ho i? Ah, serius, Dik. Berapa boku? Jadi dapotmu i. Sian pesta sinantoari. Oke, tajual. Tajual ma antong da. Ale molo dijual i. Ndang marsurat-surat aman di? Aman di, baen didokkon. Ah, tarbakar jabuku ningon. Gitu do. Dia molo isungkun di mana? Dia do surat-surat on, Pak, ini mana? Itu tarbakar jabuku. Jadi nga habis surat-surat ni hona bakar. On ma na boi na husalamathon. Be i ma. I do dohonon da. Oh. Sia ma antong sada nangkaning. Hala. Oh, na targinjang-ginjang do rohani on. Isi. Hala marnantulang, nantulang ora. Nantulangku. Oh, do. So adong nantulangku na ginjang rohana, burju-burju do nantulangku sude. Nantulangmu di. Ndang adong hea nantulangku timbo-timbo ahana, ginjang-ginjang rohana. Inanta ni boru Gultom. Nantulangmu i. Mamereng do tong. Ba, makana roha sibereng ho. Daong. Au toho di marnantulang au tu imana. Ale molo ginjang do rohana, ndang olo au manjou nantulang. Jadi? Namboru ningku. Ganti ma. Ima, ima ba. Au, ima maksudhu. Ah, molo boi diuba ma ra i bah. Ai do memang. Jadi, on ma da. Stokin ma hita ma, aha da, asa hudokkon tu ho da. Jadi, anggo na songon na ipasahatmon, ya, molo au disungkun ho, ndang pola di an na songon i, ndang pola. Alana kan hita ro kan laho mangadopi pesta na i do, adat na i do tong, anggo hita kan. I do tong. Jadi, hudok tu ho da be da. Molo boi nian, simpel-simpel dan sederhana. I do anggo au. Wah, setuju do di au? I do tong. Molo setuju, ba dokkon setuju. Eh? Bet. Kata itu begu dope au. Ai amang.